Wel ddoe, o'n i yma yn y shed ffwr a ffli, ac oedd hi'n llawn ieir ac eliogod a lot o sŵn. Ebyn hyn, maen nhw wedi gadael, a mae'r Colomenod wedi hedfan fewn yma. A dwi'n gael cwmni, Doctor Aled Bradburn. Ti'n o lew, Aled? Ie, siwmai, iawn. Iawn, diolch yn fawr. Ti'n doctor? Milfeddyg I fi'n De Cymru. Milfeddyg, mae'n ewis. A pa ardal wyt ti'n milfeddyga? So, ni'n gweithio yn De Cymru, gweithio'r ffermydd I fi, gweithio dy Prostoc, a o De Cymru reit lawr. Dwi'n gweld. I'r chweithadau. Ond, yn y sioe, mi wyt ti'n stiwardio yma? Ydw, wedi bod yn stiwardio ers o'n i'n 13 dy'r Colomenod yn y ffwr yfflu. Right. A wedyn mae tîm o 13 o adar dy fi mas blwyddyn hyn. Gen ti'n deud 3 adar mewn wythnos yma? Os. Ac ti'n meddwl be, Aled, dwi'n i'n onest, reit? Dwi'n gwybod dim byd am Golomen, ynddo, felly... Na. Nw'n ni gerdded lawr a mae yna wahanol fathau yn amlwg. Be di'r gwahaniaethau fan hyn, wan te? So, dy'r Colomenod fancy hyn, mae breeds gwahanol I gyd. So, ni gwahanol rai sy'n mynd lan erbyn ei gilydd. Bach o Irish breed Limerick Tumbler, un o India, Muki yw hwn. Right. A wedyn Capuchin yw hwn. Un o adar fi, actually, yw hwn fan hyn. O, iawn, sef o'r... Mae hwnna'n edrych yn bach o... highly strung I fi. Ydy, mae bach o'n grumpy. Un ifanc yw e, mae wedi tyfu hwd, so dath wedi dod mas am y tro cynta. Ond... Mae'n un hardd iawn, rai fi ddweud. Ydy, maen nhw'n wahanol iawn. Rhywbeth bach, hobi bach yna anghyffredin I fod... Lle nes ti gychwyn yr hobi te? So, dy cigaeth oedd fi mewn I hwn, mae fe always di cadw adar. Right. So, pan o'n i'n 7, pan nes I par cynta o adar fi, a fi di just tyfu lan y tîm ers ni. Ac yn mynd o nerth I nerth. Ac wrth ni fi mlaen yn bellach o'n hyn, mae yna ambell I gerdyn coch yn dod i'r goleg o'n hyn, Aled? Mae cwbl o cardiau coch da fi trwy'n wedi wneud eitha da, eitha lwcus, really, bod y beirniadu wedi mwynhau yr adar hyn. Un o'r cilogod. O, na wedi bita ti? Ydy, mae bach yn hapus I fod yma. So, nhw un o'r cilogod ifanc sy'n mas da feddi, a mae wedi fod yn... Ceiliog di hwnna? Cilog yw hwn, ydy. Maen nhw'n debyg iar yw hwn, a chi ffili rili gweud y gwaniaeth heb watcho nhw yn y loft. O ie, dim mor anodd yn neud i'r gwaniaeth. Ydy. Maen nhw'n neud bach o sŵnau bach wahanol. A ieir, obviously, yn dod wy wy e. Ond na'r biggest giveaway. Wel, dysgu'r ben, neu bob dydd yn addysg I fi. So beth sy'n neud y ceiliog na mor arbennig te? So, mae'n eistedd yn dda yn y corff. Mae wedi colli bach o condition ers I fe fod yn y sioe. A mae'n eistedd yn dda yn bydd y beirniad yn checo condition yn siŵr bod y corff yn iawn. Trial gweld bod e'n neis yn lan. A wedyn, maen nhw'n cymryd bach o amser. Maen nhw wedi bod yn eistedd mewn trwy'r dydd, so maen nhw wedi steino bach. Mae gwyn yn liw sy'n dangos bydreddu. Ydy, sa fe wedi wneud yn dda iawn. Ond na, maen nhw'n checo condition, checo bod nhw'n lan. A wedyn, maen nhw'n mynd lan erbyn ei gilydd. Wedyn. A ti'n cadw hyn adre I gyd, mae gen ti set-up arbennig ar ei cyfer nhw? Os shed da fi yn y gardd, mae probably rhywle rhwng 40 a 50 o adar da fi ar unrhyw bryd. Y 3 wahanol bryd fi'n cadw, a wedyn gewn ni weld beth digwydd yn y dyfodol. Ti'n gwybod fel milfeddyg, wyt ti'n cael dy alw allan I edrych ar Colomenod weithiau neu di'n anarferol? Na, fi hwnna'n anarferol go iawn. Sa'n credu byddai'n cael galwad I gweld Colomenod. Anytime soon. Ti wedi bod iawn yna I gadw am y llun, gwni weld iair I gychwyn Colomen wedyn. Diolch am y sgwrs, Aled. Diolch I chi.